Wa u nyngkong du e khublei ya kini ki members yong i yong ka JSU. Kamjooh ya ka central body wa ya ka Southern Border Zone wa da krehlang ini. Wa heini thaw wa kamwa da tip phi mynchwa, nadooh mynchwa wa ka Hingaria wa Huroi toh wa da chem jingeh ha ki na liang surok wa kani toh ka long pending issue. Wa nadooh mynchwa da ki phaw snem mynchwa wa ym em wa pait ya u surok cheini. I kam na liang ka JSU, da ka mynsiem wa sñiaw lem i ki, kini ki paidbah chong cheini, thaiñ cheini, ym ban se ini mih i da ki jinglut ni i, ki jinglut ni ka seiñ, da ki jinglut ni ki paidbah ki donor yong i, ya kynchew lang ki, tæ wan heini ka spot ni, wan chna u surok heini. Tæ neitæ daw, i kam na liang yong ka JSU Central Body wa na liang ka Southern Border Zone, appeal i phi wa phai khmat phi cheini ka thaiñ wa chem jingeh ha. Khamtam da tip phi katu da hap slap. Wa neini chakhmat toh wa da eh ha ki paidbah, wa da chem jingeh ha ki paidbah neini u lai wan neini ka thaiñ. Khamtam kiwa kjut u chitom. Da eh ha ki u poi chitai cha Jowai cha Khliehriat u wan u phah sumar ki. Tæ neitæ daw i request i phi wa katwa ye wa lah phi u chim action smat phi ya kani ka thaiñ cheini. Tæ kam na liang government tip he kamni dep ong kamwa ong u Bah Prestone wa ka paisa boon ha ka ym em thaw, ym em thaw chna surok. Tæ lada ong kamtæ wa toh u chna u cheini ka thaiñ che i, lada ong boon paisa toh u chna u yong kani ka thaiñ yong i, wa dang sah dien ha. Hawa tang ka pick up dang saja ko lai. Neitæ daw ym ban se na liang ka JSU toh wan heini wan chna u surok ne. Da ka jinglut yong i, wa jinglut ni ki paidbah, da jinglut ni ki donor, ki nongmihkhmat yong kani ka thaiñ. Tæ neitæ daw nga kyrpad da i government wow phai khmat wa ini cha kani ka thaiñ yong i, wow leh u khnang wow yoh u suk ki paidbah yong kani ka thaiñ yong i. Khublei chibun.